JK Sophia, Miss Grand Myanmar. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Anhte KBC hpung masha ni hta e mungkan madang mying gumhkawng nga ai ni law law nga ai kata hta na, ndai hkying ten hta gaw, tsawra ai kanau kasha JK Sophia hte ga san ga htai lam galaw mat wa na ga ai. Shawng nnan JK Sophia hku na shachyen shaga ya i. Yawng hkrai hte alu shani rai u ga, ya shaga mying gaw JK Sophia re rai tim, mying majing chyawm gaw Lashi Labang Jau Kang Nu San Pan re ai law. JK gaw ayen shaloi kaw na ndai namhkam kaw sha kaba wa ai re ai, rai tim nahku mahkra hte lum lum re hkap tau hkalum la ai majaw grai chyeju kaba sai. JK Sophia na anu hte awa hpe ma shachyen shaga ya i. Awa chyawm gaw Lashi Labang Brang Gam rai nga ai, anu gaw Maran Laika Julia Jasan re law, anu chyawm gaw Kuthkai kaw na, awa gaw namhkam kaw na, arau hkrum tsup ai rai nga ai. Chyeju kaba sai. JK Sophia hpe yu yang, myi man hpraw nsam gawng shing-yang grai tsawm ai zawn, hpaji madang hta e mung grai rai na hkum tsup ai hpe mu lu ai. Dai majaw JK Sophia kaji ai ten kaw na hpaji hpe gara hku myit lawm hkum lawm ai hte shakut shaja wa ai ngu hpe ma tsun dan ya rit. JK chyawm gaw ndai ya lawm malawng le i masha ni tsun ai na gaw JK ne English ga ga shaloi, English nna gaw American accent byin law na lawm malawng gaw international school sha lung wa ai ngu myit ma ai le i, rai tim kaja gaw nahku n re ai ngu le i, JK kaji shaloi kaw na gaw JK na adwi namhkam kaw hpaw tawn na ai ndai chyeju kaba private high school nga na gaw kaji shaloi kaw na lung wa ai, na gaw shaloi mung shaman ni gaw ndai ne gaw re le i, ne gaw re rai tim adwi gaw grai shakut ya, dai nga yang she adwi gaw ndai summer class ni galaw ya, ngut ai hpang English ni hpe le i atsawm sha na bai sharin ya, ndai ngut ai hpang, anu hte awa mung grai invest galaw dan na ya le i, JK na ndai hpaji lam kaw nga yang, kaji shaloi nga yang ndai jawng ngut yang, summer nga yang jawng pik ai le i, rai tim ndai pik ai shaloi gaw, anu ni gaw Yangon de woi sa na na gaw summer class ni, English hte seng na summer class ni woi sharin ai, ndai sharin ngut ai hpang mung JK a kanau ni hte mung arau, nahku converse shani shagu bai lu galaw lu ai. Ayen shaloi ndai tindan de n sa shi shaloi nga yang, shaman ni gaw grai lu su ai family n re i, nahku average na ntsa kachyi mi sha byin na, dai majaw kalang da gaw wora de gaw shaning shagu gaw lu sa na matu gaw n loi ai, rai tim anu hte awa grai shakut ya ai. Ngut ai hpang ndai kaji ai shaloi nga yang le i, anu hte awa naw amu shakut taw ding yang re taw shaloi, nta kaw sha adwi na jawng kaw nga taw shaloi mung, anu ni gaw dang di ai lam, kasha gaw English grai ra ai hpe chye re majaw le i, n chye shaga tim nahku tsun chyu tsun yu, jaw n jaw gaw n chye, dai nga yang she anu ni gaw Barbie hkui mari ya ai, ndai hpe nga yang JK gaw jahkring hkring jahkring hkring bai bai yu ai, yu ngut tim bai yu ai, hpa na rai nga yang ndai hkui langai sha lu ai, ndai hkui hpe grai ra ai re majaw, zaka nga yang asa asung pyi mahkra alut lu ai i, tsun ai gaw mahkra lu ai rai tim, adik hpe n chye na. Ndai shaloi she anu ni gaw nahku gawng ngwi gawng ngwi, tindan ni galaw ya, adwi ni gaw bai sharin shaga ya yang she, gawng ngwi gawng ngwi nahku English bai lu mat ai hku re ai. Ya nga yang mung JK gaw ndai bus le i, Yangon na MIT LAP program gaw ndai fourth year, final year rai sai she social media hte lung taw re ai. Ngut ai hpang mung ya ndai away ten i Yangon gaw, Yangon away ten တက္ကသိုလ် gaw law ya mung final year lung na rai sai lu. Chyeju kaba sai. JK Sophia hku na Myanmar Star shingchyawng byin wa ai lam hpe ma tsun dan ya rit. Ndai Myanmar Star na lam hpe tsun na nga yang le i, miracle langai hku ngu pyi mai tsun ai. Hpa na rai nga yang ndai Myanmar Star n shingchyawng shi ai shaloi JK na prat gaw, hpa mi galaw law, myit gaw grai lawm ai, grai ma shakut ai rai tim, hpa n byin wa ai. Hpa na rai nga yang, JK ayen shaloi nga yang, Karai Kasang hpe kam ai nga gaw tsun ai. Rai tim, myit kaw na gaw 100% Karai Kasang hpe n jaw da, n ap tawn da. Dai nga yang she, ndai hkying 2025 hpang ai shaloi she le i, Karai Kasang gaw New Year kyu hpyi ai shana gaw, ndai JK a sak hkrung lam mahkra de hpe Karai Kasang hpe ap nawng taw jau sai yaw, ra ai hku jai lang ya rit. Ya JK na lam gaw chyawm gaw ndai sema galaw na le i, anu mung jawng hpaw ai re majaw, sema galaw na ma ni hpe laika sawm sharin na ngu, myit tawn na, ndai mahkawn hkawn ai chyawm gaw wa dana grai lawm ai, grai ma myit shang sha ai rai tim, stop tawn na le i, tinang na line re ngu shadu na le i. Social media hkan gaw galaw gaw galaw taw le i, ni dai twi puli chying hkan nga na galaw gaw galaw taw ai. Dai nga yang she, ndai Myanmar Star gaw kaja nga 2024 kaw pyai na matu galaw ai. Rai tim, audition shang na matu hpang hkrat ma dai. Hpang hkrat ma jang she, shumpan na adwi mung, ora li hpyet de le i, li hpyet yang she adwi hpe ndai shaning na, 8 la lam, adwi na makau kaw sha nga na, adwi hpe bai galaw ya, galaw ya na she ndai adwi ni gaw, adwi gaw kahkai bai wa mayu ai, nga na chyitwi ni gaw bai wa ngut ai hpang she, JK gaw ndai 2025 kaw, lap ma na shingjawng na rai tim, anu gaw, nang n mai, anu gaw, ora grai gaw byin shangun mayu rai tim, na hku ga hku tsun na, ning cha ang ni naw, kuku ku ning cha ang anu gaw, tun din pe re ahka ma, nang mai gaw mai byin na i, n lu yang hkum galaw re lu, ashek koi mai baw i, rai tim, shimang gaw, Karai Kasang hpe ap taw, ap nawng taw na, ap nawng taw na sai, ngut ai hpang, ndai shingjawng ai shaloi hta mung, JK na yi yue chet langai gaw, ဘုရားပုံတော်ထင်ရှားဖို့။ ရွှေမရဲ့အသံကိုကြားခြင်းအားဖြင့် လူတွေအများကြီးများပြောင်းလဲလာမလား ngu le i. Dai nga yang she, ndai Myanmar Star de sa shingjawng ai audition video clip mara ai shaloi mung, hpa da e, ဘဝမှာပိုင်ဆိုင်သောအရာများ nga ndai gospel song hte mara de, mara de lu na ngu n shadu da rai tim, founder ni lap ma na yu yang, oh, ဒီကလေးက i, ဘုရားကိုတအားချစ်ပါလားဆိုတဲ့ဟာ ဖြစ်ခိုင်းစေချင်တာ။ Dai nga yang she, na hku submit kau ai, lu n lu chyawm gaw, shawng ma စိတ်ထဲတော့မထား ဒါပေမဲ့မျှော်တော့မျှော်လင့်တာပေါ့ i. Ngut ai hpang she, na gaw, gade n na yang, a shawng ma anu hpe n tsun dan ai. Anu mu gaw mu ai, video get taw mu ai, tim n tsun dan ai, hpa baw na matu rai nga. Dai nga yang she, sya ni gaw phone bai shaga wa jang she, shawng ma gaw, accept galaw de dai, she second audition. Dai nga yang she, anu hpe ndai shaloi she tsun dan ai, anu, Myanmar Star ဖုန်းဆက် wa yaw, anu. Eh, nang pyeng nu na yu, re, lawm masai da. Na hku tsun yang she anu wa, oh, okay, dai nga yang, shingjawng chyam yu le le i, ndai shaloi gaw shawng ban shadu ai gaw, anu na reaction gaw, eh, nang gaw sha shi di ka, na hku shadu da rai tim, reaction gaw pyawng daw, n bung daw, dai nga yang she shawng ma gaw, oh, Karai Kasang amu galaw taw sa masai ngu le i, na hku galaw ngut jang she, ndai Myanmar Star na level langai, langai, langai kaw mung, kaja nga yang le i, lu ayau 5000 pyai ne, rai tim, masha ni a grai byin ai ni grai nga rai tim, ndai second audition gaw pyuk made ni grai law nga, ndai hpe mu ai shaloi mung JK grai, ga hku tsun na, so surprise, surprise byin ai hpa na rai nga, I was like, hey, hpa na n lu ai ma, ngu i, 'cause shanhte na vocal force mung grai hkrak ai, technique mung grai hkrak ai, ngu na shanhte ni gaw ne pe langai nga da chyalu re, dai nga yang she, n lawm ai nga na, myu mi gaw bai myit, bai myit hkrup ai le i. But I was like, okay, maybe this is all God's glory. Na hku sha nga na, tinang na motto alike, entertainment ma jaw na, hpaji ma jaw mayu ai. I, dai nga yang she na hku shingjawng lai mat wa ai. Ngu na ndai Myanmar Star pyeng ai level level hkan hta mung, idea ni gaw le i, shawng hpang kaw na pru wa ai idea n re, Karai Kasang nan jaw ai. Shawng hpang gaw ndai pyeng ai tau sha kaw galoi mung kyu hpyi ai, myu mi galaw na sai, mahkawn lata na sai, sara ni hte ga shaga na sai, manang ni hte ga shaga na sai, nga yang galoi mung kyu shawng hpyi ai, anu hte mahkawn lata na hkyen ai shaloi mung kyu hpyi ai, kyu hpyi ngut jang she na kaw na lu wa ai idea ni, mahkawn lata ai ni, ga hku hkrang shala na ni le i, dai ni hpe lu wa ai shaloi, ayen shaloi nga yang shawng ma na baw myit hkrup na n re, rai tim Karai Kasang gaw jai lang ai, jai lang ai majaw, na hku, interview ni hkan mung le i, shawng ma gaw galoi mung shalawm ai, ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်, ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်, God bless you nga ni le i, rai tim kalang lang gaw interview hkan shanhte hpyet kau hku n je n lawm wa. So I was like, okay, never mind, shawng ma, Karai Kasang mu ai le i, tinang na effort hpe mu ai nga yang gaw, pyaw sai nga, Karai Kasang amu galaw na re ai ngu, na hku myit na she, Myanmar Star kaw mung shawng nnan pru wa shaloi, grai tsun jaw ma ai i, hpa na kun chyawm gaw n je tim na hku ga shaga ai gaw, ကလေးလိုလို ဘာလိုလို အင်္ဂလိပ်စကားပဲပြောတယ် nga, ya shawng hpang nga yang ndai Jinghpaw ga ga na matu pyi, ora, bai shaman la ra le i, hpa na rai nga, nta kaw nga yang gaw law malawng kanau ni hte gaw English hku sha bai shaga taw yang she, English hku grau manu taw na, ngu na shama ni hte Myen ga ga yang mung, ဟိုမရောက် ဒီမရောက် le i, na hku သွယ်ဝိုက် taw na tsang na she mung gaw English hku sha ရှင်းရှင်းလင်းလင်း ကိုယ် အပိုင်နိုင်ဆုံး pyaw tsun kau ai le i. Tsun kau jang she na gaw hate comment ni grai law pru wa ai. Rai tim she mung gaw kyu hpyi ya ai. Masha ngu gaw langai hte langai n bung ai le i, perspective mung grai law ai re majaw, shanhte hpe mung lu chye na ya ai le i, lam ana she, if they're having a bad day, so be it ngu le i, shanhte hpe mung bai kyu hpyi ya, kyu hpyi ya jang she, gawng ngwi gawng ngwi shanhte yaw, ndai hate comment yaw yawm wa, shawng ban hpang galaw, tsun ma bai n tsun ai, hti ai, okay, kyu hpyi ya ai, ngu dai hpang shanhte ni gawng ngwi gawng ngwi, amying galai wa ai i, ndai gaw shawng ban lu galaw na n re ai, Karai Kasang nan jai lang ai majaw re ai, ngu. Dai ngut dai hpang mung ndai Myanmar Star ngut madai shaloi, top 7 hte ngut madai shaloi mung shawng ban na myit kaw gaw, Karai Kasang ndai hta grau hkrak ai shara de lajang ya na re ai ngu kam ai, ngan hku hte le i, sa madai hku rai nga. Chyeju kaba sai, JK Sophia hpe yu yang, Karai Kasang hpe mung grai tsawra di na, Karai Kasang hpe grai kamhpa ai, shayi sha langai re ngu na mung mu da lu ai. Dai majaw JK hpe ma kaji ai ten kaw na, JK na anu hte awa ndai makam masham lam hta gara hku sharin shaga wa ai ngu hpe mung tsun dan na rit. Hai, na gaw, JK na anu hte awa chyawm gaw JK ni kaji ai shaloi kaw na le i, sang aw ni law, asak 4, 5, 6 rai sa me, ndai shaloi kaw na Sunday school tawn ai, ndai Sunday school hkan mung, sema ni gaw galoi mung atsawm sharin ya i ndai, namhkam na ပထမနှစ်ချင်း rai nga, ပထမနှစ်ချင်း sema ni gaw galoi mung atsawm sharin ya ai, bat shagu bat shagu chyum laika langai jaw yang, sema ni gaw ndai hpe, ndai bat kaw, lu galaw hka galaw i aw, myit kaw bang na galaw i aw, nga na hku tsun yang she, JK ni mung hkan nang hkan sa le i, lap ma na, sema ni gaw lesson jaw le, n mai masu ai nga, n mai masu ai တစ်ပတ်လုံး shakut na galaw le i, n masu hka galaw ai. Myit su su nga ai sara sarama ni na ga madat du, nga sara sarama ni na ga madat. Na hku nga yang she, bat shagu bat shagu gaw, lesson nnan, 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 dai ni hpe kaji ai shaloi kaw na, pawng na +1, +1, +1 byin wa jang she, kaba wa yang gaw, tinang na, ndai prat na matu, tinang na, ndai spiritual a matu grai akyu rawng wa ai, ngu na sara sarama ni hpe mung kaw na grai chyeju kaba mayu ai. Anu ni, awa ni mung na hku, jahpawt jau jau, anu ni gaw, dinghku hpawng gaw, hkying 10, hkying 11 she, sa rai tim she ma ni hpe gaw jau jau, hkying 6 kaw na rawt na, hkyen ya na, mahkra, woi sa hku rai nga, anu ni hpe mung grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, matut nna ndai Miss Myanmar shingjawng ai lam hta e wun na lu mat ai shaloi na, hkam sha lam hpe ma tsun dan na rit. Na gaw mung bung bung sha re, Miss Grand Myanmar ngu lu na ngu mung n shadu tawn na. Hpa na rai nga yang, JK hte ndai shingjawng mat lai wa ai, JK na grand sister ni hpe compare galaw yu na nga yang, shanhte ni gaw experience grai nga ai. Ayet tsun na i, body tsun na i, shanhte ni gaw grai tsawm taw le i, dang yang she JK chyawm gaw grai gaw n myit mada tawn na. Rai tim, ndai, na kaw shingjawng ai shaloi mung, Karai Kasang a hpung shingkang kaba na matu, nga na shingjawng lai wa ai. Ngu dai hpang, shawng ban gaw, lam ana myu mi galaw yang, shi na background check, research galoi mung galaw le i, dang yang she, Sabawk Maran Seng Naw hte mung mu ai masha, Sabawk Maran Seng Naw mung Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa re ai. Ngu dai hpang Sabawk hpe ma grai kam ai majaw, JK gaw, na kyu ma hpyi let, kyu hpyi na she, n sa shi yang kyu hpyi masum ya aten la ai. Dang yang she myit kaw na gaw grai shingjawng mayu taw sai. Tinang gaw experience n nga, hpa galaw ra na re byin n chye, rai tim grai shingjawng mayu taw. Dang yang she, shawng gaw anu ni hpe bai tsun, anu ni gaw, ora, relative le i, shawng ni na amyu ni hpe bai na hku bawng ban ai shaloi amyu mahkra hte gaw n jaw ya ai. Adwi ma n kam galaw shangun ai, ngu dai hpang, shawng na mahkra hte le i, anu hte shawng mai sha re, mahkra hte n jaw pyai shangun jang she shawng nga, anu ma n gwi le i, hpa na rai nga yang gaw ndai, masha ni na ningmu kaw gaw Miss langai ngu gaw nau n kaja ai aten rai nga. Dang nga yang she, anu jawm gaw စိုးရိမ် pyi ai le i, စိုးရိမ် ya ai. Dang yang she shawng gaw anu n re ai ngu shawng ban, na kaw ndai platform hpe jai lang na, Karai Kasang na i, glory grau na byin hkra shawng galaw mayu shakut mayu ai. Nga galaw yang she anu gaw lani mi bai myit ai. Myit ngu jang she anu gaw, okay, nang galaw na rai yang, atsawm galaw u, anu ni ma lu ai lam supporting galaw ya na, nga na, na kaw na hpang mat ai hku rai nga. Kadai mung shawng ni na maga de n re sha, anu awa shawng ban, shawng ban gaw lawm na, anu ma lawm u nga tsun ai sha, adwi gaw n kam tim supporting jaw ya hku rai nga i. Dang nga yang she shawng ni galaw wa ai, mahkra hte gaw supporting n jaw ai. Rai tim, kashun mang gaw Karai Kasang kaw na akyu hpyi na le, sek kaw na le i, ငြိမ်းချမ်းခြင်း le myit simsa ai nan lu taw, dai majaw shi man dai hpe kam na, hkawm sa wa ai hkrung lam langai rai nga ai. Dai Miss Grand Myanmar shaloi hta mung, kalang mung n galaw ga ai re majaw le i, ga hku galaw ai na kun chye na, mahkra hte hpe sha yu na nau ga shaga n byin ai. Rai tim, shi man gaw ndai Myanmar Star Month ngut da ai re majaw hte, mahkawn nnan le i, langai shapraw da ai re majaw, ndai hpe promotion ma kalang na, galaw kau na nga na, ndai hpe sha ayung hta na le i, manang ni hte atsawm sha kanawn masum, shanhte mung shanhte grai byin ai lam ni nga le i, Karai Kasang gaw masha hpe, ga hku create ai shaloi, create ai shaloi, langai hte langai na atsam gaw n bung ai le i. N bung hkra galaw da ai re majaw, mahkra hte hpe shi man gaw grai ma tsawra ai, respect ma grai tawn ai, shanhte kaw na yu na mung grai law lu sharin la ai le i, dai majaw shanhte hpe mung grai chyeju kaba ai. Ndai shaloi mung shi man ndai top 5 di na mung lu na ngu mung n shadu da ai i, rai timung, grai n-gun jaw ya majaw mung mahkra hte hpe grai chyeju kaba ai. Ngut ai hpang, ndai level level langai sa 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 na Miss Grand Myanmar mung lu mat ai shaloi, oh, shama ni mu na kun chye i, crown galaw tim shi man gaw, ngai ni san san e, n jaw ndai hpa baw ye, shala taw i ngu le i, prank langai mi kun nga, naw, myit hpe naw shaja da na, lap ma na prank mi byin mat wa yang nga na, na ku mani mani, okay, galaw, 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 rai tim, bat mi ngut mat tim shi man na myit kaw gaw, ndai Miss Grand Myanmar crown lu ai re hpe atsawm n shang shi ai, n shang shi ai rai tim grai gaw pyaw taw ai, update ma gaw galaw ai, rai tim, ga hku tsun na, ndai Karai Kasang a hpung shingkang nan nan rai sai ngu le i, dai ngut jang she shi man gaw ndai 10 ရက်အတွင်း tinang hte tinang bai myit ai le i, ngai gaw ngu masha ni hte shin de yang, experience mung n nga ai, kalang mung n galaw ga ai, lam hkawm ai mung masha ni gaw, catwalk le i, ndai catwalk bai chyawm gaw shi man gaw kaja nga yang, ndai dauk hpanat le, dauk hpanat n din ga, kuna hkun na lam ma hpe kalang ta tan din ga ai re majaw, saya hte lit chyin ai shaloi mung lagaw gaw, ama yut ni byin ai le i, dang yang she, ndai ပြိုင်ပွဲတောက်လျှောက် kaw mung shi man အဲ့ဒီအမာရွတ်နဲ့ပဲ လျှောက်နေတာဆိုတော့ ခြေထောက်က သိပ်အဆင်မပြေဘူးဖြစ်တယ်. Rai tim, na hku, dai majaw shi man n lu sai naw, n lu sai ngu saw naw na na le i, rai tim lu mat ai, ndai mung Karai Kasang a chyeju san san nan sha re ai, nga na Karai Kasang a hpung shingkang grau na kaba u ga, nga na, shi man na ndai hpa galaw tim le i, kaja nga yang, tsun na nga yang, shi man na myit kaw gaw grai confuse byin ai, hpa galaw ra na re n chye, rai tim, kyu hpyi na sha galoi mung n-gun la na bai hkawm sa hku rai nga. Matut na JK Sophia kaw na, Miss International sa shingjawng ai hkying ten hta na hkam sha ai lam hte ndai mahkrum madu nnan ni hpe ma tsun dan ya rit. Ya ndai international stage de sa na hkyen ai shaloi mung, shi man yaw ndai body hpe အဓိက ပြုပြင် na nga na sa made le i. Rai tim, shi man hkum shi man bai myit hkrup ai gaw le i, gym kasup dat na, grau kaba wa zawn hkam sha. Hpa na rai nga, 6 လ 6 လ pyi n du, shi man ni gym sup ai masum, shata masum sha rai sam ai. Dai majaw na, ora baw process gaw full n byin yang she, shi gaw in the process hku rai nga. Dai nga yang she, ga hku tsun na, chyit gaw chyit lit made, rai tim grau gaw na hku ngut de du hka n byin made le i, rai tim, shi man chyawm gaw ndai hpe gaw အဓိက n tawn na na ai, ndai hpe yau sai ngu le i, Karai Kasang na matu, masha ni ya gaw Myen mung madang n rai masai, mungkan madang Karai Kasang a lam tsun dan na nga na, sa mat wa ai. Sa mat ai shaloi mung na kaw manang ni hte le i, ayan shaloi nga yang ndai Miss International, Grand International kaw gaw ndai kayat ni grai law nga ai. Nga ngu gaw na hku, hpa baw da e, anat ni le i, langai hte langai anat ni hte galaw hkat ai baw ni nga, shi man gaw Thai ashawng hpe grai hkrit da. Dai majaw, Thai ashawng hte gaw, roommate gaw n gwi byin ai, Karai Kasang. Rai tim, Karai Kasang ra ai hku lajang ya rit, nga tsun ai shaloi, Malaysia ashawng hte bai lu nga lu ai, ashawng Malaysia mung shi mung Hkristan sha re. Dang ya she shi man gaw, oh, grai kabu masai. Rai tim, nambat 1 chyawm gaw, hpa na kun chyawm gaw n chye, ashawng Malaysia hte nau n te. Hpa na rai nga shi grai shangun sha re majaw. Shi man ni nta kaw na, aw ni law, camp kaw na bai wa yang gaw, shana hkying 12 htu masai le. Hkying 12 htu mat jang she, myi man ni myit ra kara ni bai galaw ra yang she, tinang hkrai galaw yang mi tana ai ma, e ya ma. Ngu na hpawt de na matu sapawk ni hte bai sa bawng ban ra mung naw nga ai. Dang nga yang she, shi gaw, ngai hpe ndai naw galaw ya rit, nye na kara naw raw ya rit, na hku tsun yang she, n re sai nga. Rai tim galaw gaw galaw dat ya. Rai tim shi na kara gaw grai bai law taw, law taw yang she shi ma nga, i ne shawng a hpa nga. Rai tim, na wa magang ne shawng hte grau na ni mat e, i, kana shawng ni, shi ma na kana shawng langai zawn byin mat e, ne mung Karai Kasang a chyeju san san nan re, shi mung shi ma hpe grai tsawra ai, i, hpa galaw tim woi galaw, muk ni mung mare, woi na jaw sha, yang e she, shi ma nga, oh, shawng ne, nambat tit chyawm gaw shi ma ni gaw sa mat ai sha gaw competition nga na le, i, langai hte langai, ndai wa ngai hpe hpa galaw na, nye na tau hpan hpe mi di kau ya na kun, palawng hpe mi sen kau ya na kun nga, grai hkrit ai le, i, sabawk ni ma grai tsun dan ai re majaw, ngu na shi ma kalang mung, n pyai n ga shi ai re majaw, hkrit ai le, i, rai tim kyu mung hpyi, hpa mung n byin ai, mahkra hte gaw, law malawng gaw Hkristan bai rai taw, tang yang she shi ma nga, oh, rai tim shanhte ni, sa wa ai shaloi gaw ndai, shi, shanhte gaw Hkristan re ai hpe n madun dan ai. Tang yang she shi ma nga, ndai pyi shi ma pyai poi ngut na mahka she shanhte Hkristan re ai hpe chye ai ni hku le i. Rai tim shi ma gaw, awkaw du ai shaloi nga yang gaw, shanhte de ga shaga yang tim, "God bless you. Oh my gosh, I'm so blessed today," da hku le i. Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung shanhte na shawng hta shakawn ai. Dang nga yang she hpang de kaji, kaji, kaji shanhte ni gaw, "God bless you," ni bai tsun wa. Dang nga she shi ma gaw, "Oh, grai kabu masai," nga, Karai Kasang shanhte hpe tuhti pyi baw na. Dang nga yang she shanhte mung ndai international stage hta arau, Karai Kasang na lam arau galaw ga nga nhku, n tsun dim, shanhte na action hku na galaw wa le i, ndai hpe mu mada lu ai majaw shi ma gaw grai pyaw ai, ngut ai hpang, dai ning gaw, dai ning na ashawng ni mahkra de gaw grai byin ma ai. Shimpan ndai, sa n pyai shi ai shaloi, ayan shaloi na le i, video clip ni bai yu ai, yu ai shaloi nga yang, shanhte ni gaw tsawm ai. Rai tim, I think they didn't prepare much. Dai nga shi ma na mi eye catching nga yang gaw, na hku manga kru na hku lam sha nga ai le i, na, 2020 kaw na yu ai rai nga shi ma nga ne, 2020 kaw na tsat tai yu wa. Dang ya she rai tim dai ning bai rai yang gaw, mahkra hte gaw grai tsawm da, tsawm ma tsawm, talent ma byin, catwalk ma amai sa alan za ngu na shanhte grai shanhte grai shakut wa ni grai nga yang she shi ma gaw, wow, dai ning gaw n jaw, grai mai taw sai nga, dang nga yang she, shi ma mung, shi ma na, lu ai lam shakut dan na, shanhte mung, la hkye zen, challenge on, nga le i, hpa na rai nga tinang na nga ai n-gun sa ma de, mahkra de hpe, tan yang she fair byin na nga i, awng shi na hku byin mat na majaw ngai n tan ai, na hku mung n rai hka, ne le ne shi ra pya, nga le nga shi ra pya, na hku le i, dang yang she, na hku sa mat na, shani shagu gaw, langai hte langai, secret le i, kaw ya akwat de hpung hta ya, hpa na rai nga CJ, Queen CJ hte, shi ma training sa galaw, shi ma shi tsun ai, kaw ya akwat gaw matup yang mapya ne nga le i, dai majaw, shi ma chyawm gaw kaja nga yang, dai rehearsal shaloi grai shaman mayu ai, hpa na rai nga shi ma gaw shaman ten na n nga ai. Dai majaw, rai tim shi ma gaw hkum tan ai re majaw, hkrit ma hkrit ai re majaw, n tan ai le i, rai tim hpang jahtum gaw ndai stage ntsa gaw live bai galaw shaloi gaw mahkra atsawm sha, ngut mat ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngut ai hpang, ndai pyai ngai shaloi mung le i, media kaw mung, grai pru wa gaw mu ai. Rai tim, shi ma chyawm gaw, yu na ten n lu ai. N lu yang she, kalang sabawk gaw, okay, post na mara dadu, yaw, hpa baw naw galaw dadu, yaw, post mara. Facebook hpaw de yang gaw, kalang da pru wa le, i, dang sha, oh, okay. Media ni ma grai supporting jaw ya ai. Ndai mung, shi ma yu yang, ayan shaloi nga yang, media ni ndai lam n galaw ya i. Rai tim, shi ma ni na shaning bai rai yang gaw, shi ma ni hte na hku makam n bung ai, ashawng ni aba ni mung grai karum ya ai. Kaja nga yang shanhte ni n galaw tim pyi mai shanhte ni kaga hte mai sa le i. Rai tim shanhte ni nga yang shimpan n tsun tim pyi, ndai miss ni, pageant coach ni hpe shanhte hkrai shanhte sa na, sa view na shimpan hpe ap pyi shangun ai shimpan na matu na hku exposure grau byin shangun hka shanhte ni san ya. Nang yang she shimpan grai mau i ne, Myanmar celebrity law, nga na hpa baw na nga dan ne, Sunday ni grai karum ya i, shanhte ma shimpan hpe Myanmar star shaloi ma Sunday grai karum ya. Dang nga yang she shanhte hpe mung grai chyeju kaba ai. Ndai gaw shi matsun nang yang ni i, ndai international stage hta n-ga, Miss Grand Myanmar shaloi mung Karai Kasang amu grai galaw daw hpe shimpan mu ai. Shimpan grai byin na, grai tsawm na, grai chye galaw na, n re sha Karai Kasang gaw shi nan jai lang taw ai i, na hku jai lang taw ai hpe mu mada majaw, Thai media fan ni mung shimpan hpe pyi n chye, rai tim, sa wa yang, JK, Myanmar, Myanmar, nga shimpan gaw, u, nambat tit chyawm gaw shimpan gaw myit taw na le i, ora baw, Myen mung re majaw, masha ni gaw nau, wora n byin na nga le i, shimpan na dan na gaw, Thai ni gaw Myen ni hpe nau, shara n kam jaw ai nga na dan na. na gaw cultural tat tat le i, rai timung, de du madai shaloi gaw, na hku bai n rai, shanhte ni gaw grai na hkalum hkala ai, shaman ni hpe hkap tau la ya ai, shaman hpe mung grai karum ya ai, na Grand MGI aba nga yang mung, na shi gaw lawngwa main media nan rai nga, Miss Grand na main media shaman hpe galoi mung, shaman gaw langai hkrai lam hkawm lu yang shi gaw sa wa sai, sa wa na, na hku ahpaw shatai ya ai ni, exposure bai jaw ai baw ni, n-gun jaw ai ga ni, grai tsun ya. Tang yang she na kaw na mung shaman n-gun grai lu ai i, shaman kalang lang nga yang gaw, ngai hpa baw galaw dat ra na gaw, ngai galaw dat ai, ngai nau n-gun n lu ai, ngu le i, na hku rai tim shaman gaw, ra baw, n sa shi shaloi mung, grai shakut na, grai shaman na sa ai, rai tim n-gun n lu ai, rai tim Karai Kasang kaw sha kyu hpyi na ap tawn na le i, dai majaw, ya ndai poi ngut jang she, poi ngut ai hte ndai shaman ni gaw one day, one day na analysis ngut madai shaloi Sabawk gaw, ama, dai ni grai hkrak sai yaw, media gaw na hku na hku byin taw sai, nga shaman gaw, u, re i, nga, kaja nga shaman gaw, shaman hku shaman a maya u. Rai tim, huma di lu hpyen ni rai sa, shaman, aw, nga, Karai Kasang nan jai lang ai rai sai, nga, ba bai law law, shaman hpa mi galaw dat, galaw dat, Karai Kasang gaw galoi mung shaman hpe lift high galaw ya taw le i. Dai nga yang she shaman gaw, okay nga, shaman Karai Kasang kaw sha ap na, sa na, re ai, jaw ai, shaman myit pu ai ni grai law nga ai, stress ma grai byin ai, pyai poi re majaw le i, alert byin ra ai ni ma 24/7 re, shama ni na shawng kaw nga yang, yup nga taw tim, yup n hkru tim, ndai ni hpe n gwi tan ai, galoi mung, i, kyu hpyi na, yup nga wa yang anu jaw ai asi. Yesu si bya bai lu, bai lu na, na hku manang ni hte bai kanawn masun hkat, na hku lu galaw lu ai majaw mung grai chyeju dum ai. Ngu na shaman Karai Kasang hte le i, ape yu langai galaw tawn na ngu, Karai Kasang gaw shaman Miss Grand International de grai sa galaw mayu ai ngu, shaman na gaw Karai Kasang na mungga grai, mungga na n-gup hte tsun ai mi n rai tim pyi, shaman na action hte grai madun dan mayu ai ngu, na hku tsun dat jang she, ngu na manang ni hte mung le i, 77 naingan hte grai kanawn masun mayu ai Karai Kasang nga na hku kyu hpyi madai shaloi kaja wa nan bai lu wa, lu wa jang she shaman gaw, oh my gosh, okay, dai kalang gaw Karai Kasang na matu nan rai sai nga, na hku hta, na hku sha shaman hkawm sa hkawm wa le i, lani mi lani mi myit n pyaw mat jang mung, shana kaw sha kyu hpyi, Karai Kasang hpe mahkra tai n pyaw, pawt mi yang mung tai n pyaw, tai n pyaw la na, okay, mara raw kyu hpyi na shaman bai yup na jahpawt nga yang gaw, new day, new body, new mindset hte bai sa, na hku rai nga. Matut na JK Sophia ndai Miss International daw sa shingjawng ai hkying ten hta, anhte Wunpawng numsha ni ma JK hpe i dai shaloi mung ya ma, grai rai na n-gun jaw ai hpe mu lu ai. Nkau ni nga jang gaw, dai mungdan kaw du hkra sa na wa naw i sa n-gun jaw ai, ndai hpe mung grai mu lu ai. Dai majaw gaw, JK hpe n-gun jaw nga ai numsha ni hpe tsun mayu ai nga yang ma, tsun ya rit. Hai, JK hpe na hku n-gun grai jaw ya majaw, grai chyeju kaba sai. Na hku n myit mada tawn da ai i, hpa na rai nga yang gaw, ndai shawng na, ndai ningmu kaw chyawm gaw, grai supporting jaw ya na ngu ma, n shadu tawn da ai. Hpa na rai nga yang, shi na history gaw nan, ora baw n byin daw re majaw le i, ngu na shaman hpe mung grai, ora baw tsun daw yang she shaman gaw, oh, okay, ngu Karai Kasang hte sha hkawm sa na, ngu galaw daw rai, rai tim, mahkra hte gaw na hku myit hkrum, myit rum let i, united byin hkra shaman hpe na hku supporting jaw ya hpe mu she shaman grai surprise byin ai i, ya voting mi tsun na i, hpa mi tsun tsun shaman ni gaw 77 country kaw na top galoi mung shang taw, na hpe mu mada yang she shaman gaw, oh my gosh, gaw, shaman ni na Wunpawng myu sha ni, na hku supporting jaw ya masha ni mahkra hte gaw na hku galaw ya yang she shaman gaw, grai pyaw i, ga hku tsun na na re pyi n chye, and mahkra hte hpe mung grai chyeju kaba sai, shaman hpe invest tawn da ai hta, htam lasa, Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ndai hta n-ga na shaman mung grau na shakut na, ndai ra ai masha ni hpe le i, mahkra hte gaw supporting jaw ya zawn shaman ma ra ai hta, mahkra hte bai karum na matu shakut wa na, ngu tsun yu ai law. Chyeju kaba sai, matut na, JK hpe ya na zawn n-gun jaw nga ai ni kaw, ndai hku grai ja gumhpraw lu ai ni i, ndai hku ni nga ai zawn, ya ndai hkying ten hta, ndai hpyen koi yen taw nga ai ni ma, JK hpe hpyen koi yen taw nga ai lapran kaw na rai tim, pa naw gaw JK hpe grai n-gun jaw ai i, dai re majaw gaw, ndai hpyen koi yen taw nga ai numsha ni hpe ma JK tsun yu nga jang, tsun ya rit. Hai, shaman hpe le i na hku n lu ai rai tim, supporting kaba hte na hku galaw ya majaw, grai chyeju kaba ai. Ya shaman na lu ai rai yang, ndai voting hte seng na le i, mahkra hte gaw shani tu, pung makau gaw nalung tawng lung dung na galaw taw nga nna ai, adwi ni ma grai shakut ya nga nna, ama ni ma grai galaw ya nga nna, shi ma, ora, half gaw n pyaw ai, half gaw pyaw. Hpa na rai nga, adwi ni gaw sak kaba sai le i, sak kaba sai re majaw, shi ma gaw kaja nga yang, convenient hku sha nga shangun mi rai timung, adwi ni nan hkrai, mahkra de shanhte hkrai group hpoi na, shanhte hkrai shana hkat na, nang gaw na hku na hku galaw yaw, hat n e, like yaw nga, na hku ni bai hkan tsun, ai hpe adwi ni ya bai tsun ai shaloi, bai na lu ai le i, dang yang she shi ma adwi ni hpe mung hkrai chyeju kaba ai, ngut ai hpang ya shi ma hpe, n lu tim le i, n lu tim mi shanhte ni dang di ai lam, na hku voting jaw ya ai mahkra hte hpe mung grai chyeju kaba sai, shanhte nga yang, kaja wa nan shi ma n myit mada dum na law, rai tim grai chyeju kaba sai. Shi ma ga hku tsun ai na kun win je i, chyeju kaba ai lam, ya shi ma na myit kaw gaw grai ma pyaw ai, na hku piti ma grai byin ai, shanhte grai shakut ya ngu le i, voting process mung shi gaw 1 week, was it? 3 days sha re sam ai. Dai shaloi shanhte ni gaw aging galaw ya, shi ma hte n chye ai masha ni pyi, n chye ai amyu ni ma grai n-gun jaw ya yang she, shi ma na kaw mung mauhpa langai byin wa ai le i, ngut ai hpang, law malawng gaw shi ma ni Jinghpaw re ai majaw nga na n-gun n jaw ai ni mung grai law nga ai. Rai tim shanhte ni mung, e ba e Myanmar mun lu pe lai ba re nga na, na hku apyaw le i, apyaw sha tsun na shanhte ni gaw grai n-gun jaw ya ai le i, na hku n-gun jaw ya ai hpe mu ai majaw mung shanhte hpe, alung amya ai chyeju tim ai, mahkra hte hpe mung grai chyeju kaba sai, ndai hta grau na Karai Kasang shaman ya nna, shi ma ni hpe mung tut nawng e, naw n-gun jaw ya rit ngu tsun yu lu, ai tsawra ai. Matut na JK Sophia gaw KBC hpung masha langai rai nga ai hte maren, JK galoi ma n-gun la ai chyum daw nga na re i, chyum daw nga yang ma tsun dan ya rit. JK ya galoi mung n-gun la ai chyum daw gaw ndai Philippians 4:13 rai nga shi wa, "I can do all things through Christ who strengthen me." Tinang gaw zero byin taw timung, Karai Kasang lawm yang, I am a hero, right? Tinang gaw hpa mi n chye galaw tim, Karai Kasang hte galoi mung hkan na hkan sa hkawm sa taw yang, Karai Kasang gaw galoi mung jai lang ai, grau hkrak ai shara de Karai Kasang gaw galoi mung tawn ai. Na hku tsun na, tinang gaw zero nga ai hpe gaw n shakut yang gaw n mai le i, tinang kaw na mung galaw ra ai galaw na, shakut na, purpose hpe tawn da na, Karai Kasang hte bawng ban na, galoi mung hkawm sa na nga yang gaw, hpa tim mai byin ai, impossible hpe pyi dang di hka, possible byin hka galaw ai Karai Kasang re ai majaw, tinang gaw hpa n nga tim pyi Karai Kasang nga yang, everything is perfect, fulfilled, hpring tsup taw sai, ngu i, ndai hte shi ma galoi mung hkawm sa ai lu. Chyeju kaba sai, jahtum ga san hku na, ya ndai hkying ten hta JK hpe grai kasi la ai i ma ni ma grai law hkra nga ai. Dai re majaw gaw ndai ma ni hpe ma JK n-gun jaw ga, tsun ya rit. Hai, ya, JK naw tsun ya gaw le i, ama ni mung n-gun jaw ai ngan na majaw ndai gaw, grai kabu ai, grai ma tsawra ai, mahkra hte hpe kaba wa yang mung, ashawng hta grau byin ai masha ni byin tai wa lu na matu, ashawng gaw galoi mung kyu hpyi ya taw ai, ngut ai hpang ya ashawng, ya naw galaw taw ding yang le i, ama ni na matu hpaji rawng ai baw ni, entertainment byin ai baw ni ma law malawng galaw mat lu wa na matu ashawng grai shakut taw ai, ngut ai hpang, ndai Karai Kasang gaw tsun ai le i, hpa wa dai e, masha ni mahkra hte hpe ama zawn zawn sha, shi kaw sa wa rit nga galoi mung tsun na le i, dai majaw shimba nga yang ama ni hpe, grai ga hku tsun na, tambu hta re, shanhte ni tsawra ai ngu na sha shaman na, nalung ngu, hkum, ga hku tsun na, tuk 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 byin wa le i, dang yang she, na hku pyeng boi ataw tun kaw mung ama ni gaw grai law message mung sa wa, video ni sa na, ashawng fighting yaw, galaw yaw, shakut yaw, nga tsun wa jang she, shaman gaw, okay, ngu, ngai galaw ai, jaw sai, Karai Kasang a magam bungli rai sai, ngu i, dang yang she, ndai hta n-ga na mung shaman grai law, ama ni na matu, ndai teenager ni na matu, ngu na asak kaba adwi ni, ngu na mahkra hte le i, na matu, shimpan galaw ai magam bungli mahkra hte gaw, na hku, ga hku tsun na, something that you can learn from, na hku byin shangun mayu ai i, Karai Kasang htu hti na matu byin shangun mayu ai, dai majaw Karai Kasang sha grau na jai lang u ga, ngu shaman gaw tsun mayu ai, ngut ai hpang, ama sha ni i, ama sha ni mung, grau na shakut ya rit, laika law law galaw jang she, laika law law galaw jang she, Karai Kasang gaw jai lang na, tinang galaw mi ai mahkra lu galaw na, ngut ai hpang, Karai Kasang hte arau nga jang she, hpa galaw tim awng dang na re ai. Tinang gaw grai shakut taw, grai byin taw tim, Karai Kasang n jai lang yang, shara n nga ai. Dai majaw Karai Kasang hta shawng sit shang u, hpa ba da e, Hpaya gaw ayin sha i, find his kingdom first and the rest will follow, nga tsun ai re majaw, Karai Kasang kaw shawng sa u. Tinang hpa n lu tim, kyu law law hpyi, like, lam na hpaji n lu sharin tim pyi kyu law law hpyi Chyum laika hti. Dang yang, na kaw na hpaji gaw law malawng rawng taw sai re majaw, Chyum laika hti u, kyu law law hpyi u, Karai Kasang ni law law ga shaga u, Karai Kasang hpe tinang na best friend hku, awa hku tawn tawn da yang, mahkra hte gaw, e se. Dai majaw i, hpa mung n sang ai, dai majaw masha ni hpe mung shakut u, Karai Kasang myit tsawra u, ngu shawng tsun yu ai lu. Chyeju kaba sai, ya na zawn anhte KBC Online TV san htai laman hta e shang lawm ya JK Sophia hpe ma, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ya na kaw shang lawm lu ai majaw mung, KBC sara sarama ni mahkra hte hpe mung grai chyeju kaba sai. Ya shi matsun ai mahkra hte mung, like, one way or another, Karai Kasang jai lang na, hpaji langai mung byin tai wa lu na matu, mayaw lin ai le i. Dai majaw Karai Kasang rau na shaman ya u ga. God bless you. Thank you so much. Chyeju kaba sai.